The wine is even on my Oilean Chleire ná na bóra agus ag Siúl timpeall na bóra. Tá siad go háling, tá siad a lán cnéicán, so bíonn siad 6 dachar uaireanta ach sin an what is fearr. I mean, bíonn tú anna fointe tar éis bheith anseo fiú ar feadh 2 nó 3 lá, mar bíonn ort drapadóireacht suas na cnéic seo ar an mórthir. Agus an bóthir seo níl sé có deachar is an lacamhór. An lacamhór sé an ceann ar an taobh den Ghleann beidh mé fuilearás an tró sin. Agus tá sé sin ar ceann dus na bóthire is deachra is tóga, is mó in éireann. Seach is beidir cnoch fádraigh atá I lár na cathrach I gCorcaigh. Ach just is bóthire a bhaineann leis an tua iad seo. Agus tá ferns agus garród tá na hain ar an bóthir, mar is leo an bóthir seo. Is anmh a hecinn tú daoine ag Siúl anseo agus bíonn glúisteáin na go home go home. Ach yeah, so tá an slí seo tá sé ag dul an tro chéine is an lacamhór, ach tá an lacamhór tá an steepness don lacamhór anna ghéir agus anna dachar ar fad. Agus beidh mé fuilearás an tro sin. Ach gachród mé ar an seo an roiarc tá sé go háling. Agus nuair bhíos ag an gláiste nuair bhíos gábhlíonn ag díos de bhíos ag Siúl na bóthire seo gach lá, agus déanann tú taithí ar, agus nuair fillann tú arás a bhaile go dtí an cathair tá an cumar an scéal go bhfuiln tú sais levitating, mar tá an aspa cnéicán agus tá sé dul arás go dtí talamh cathairm. Ach tá sé go háling. Go mór bhór sa dárcha is, mar is títhe bhíonn sé anna dárcha agus an ciúin anseo. Tá na hain ag leanúint mé féin agus an roiarc an sin. Wow, tá sé sin go háling. Tá sé anna he agus tá an grian ag tanmh agus déilún se going beidh sé 30 Celsius de bhór an de réir an réamh á snéis, agus tá sé ag dridim go dtí an agus féid sin chuil láthair. Agus just caiith mé bheith cuairmach mé ar an óchtú gréine, mar ní bhaillim bheith dóide. Tá na hain seo ag Ghleann an Town Chleire má cháirde nua in Oilean Chleire. Inis tá mé de dridim go dtí an taobh thur den Oileán, an west or an east mar gléifear. Agus bhís ag leabhart le ban níos luatha agus tuair sí gur dain de friúil é an taobh thur den Oileán. Agus tá an ceartacha is Oileán anna bheoga seo, ach tá lán de friúil idir na réigiún agsúla tá an seo. An fergan seo tá sé sin nua tógadh é don cláiste samhraidh is tócha, ach áfach tá an cláiste samhraidh dúnta, so tá sé anna chuam bheith lár. Agus so tá sé cathairm inis, tá an cnoc thart agus táim ag dridim go dtí an taobh thur den Oileán.
an taobh thur seo tá roinnt tionscadal ann agus roinnt technoliacht Comalán tá mast agus tá turbine gaotha an seo Comalán agus sé seo rud Siúl bé an Oilean seo an céad áit in éireann ina raibh turbine gaotha a going. Tógach é sna hoptadaí stócha ó tá cuill beagán seo agus is anmh ecinn tú cuill ar Iolean Chleire mar tá an gcué có daon sin tá sé deacair do chrín fáil suasach tá sé sin go maith don abhuaintocht agus sé sin an turbine gaotha an sin agus é seo uas faointe is tócha an Iolean agus glóisteánach teacht agus an méir so sin tradiisiún caiithigh tú an méir a chur suas do gach aine a bhíon ag dul trasta sin Ionad Oidhreachta. Okay, so seo Ionad Oidhreachta agus tá lán neadidir an mhaigh mé isteach ag mé cuairm mar is dócha nach leis an gláisteán tiic seo faoi láthair. So tá lán smaointe a gom mar Ionad Oidhreachta so sin an teach a bhí buinte leis an chláiste Comalán agus so an turbine gaotha uas an sin ar an gnách agus an uas faointe an Iolean agus áfach níl an turbine gaotha tá sé as fearras inis agus fecinn tú é sin go minic rómhinnic turbine gaotha nach bhfuil ag luasca an éair agus is trua is sin cáil mar ní íomhán maith é don glóiseacht is tócha nach bhfuil rudaí ag immert agus barbacóir ach is tócha bhfuil sé rótheán ag an buinte seo so tá sé béidir 10 bliain d'aois faoi láthair so sin an fána bhfuil sé i bhearras so réirc áling an seo agus cuill so sin rud nua tubair beag is tócha agus bíon a lán tubair tiplan na háitear na lán an tubair is mó ná an ceann tubair Chiarain atá in aice leis an Cuan agus so bíon buinte go leis cuasaí sláinte agus cuasaí creidimh agus tá lán dóibh an mai céin seo so le míad a raig ar an tros mór seo. So sin an turbine gaotha atá as fearras áfach agus tugann faoi dthe an fógra seo agus so tá sé rianta acu an disused wind turbine a bhaint agus telecommunications mast a chur ina áid is tócha agus is trua sin mar sin deire an turbine gaotha in Iolean Chleire an céad turbine gaotha in éireann so well bhí aige okay cíl lecha forbáin so sin an baile atá agus tá sé samú go bhfuil bailte i Chleire mar tá sé có beag sin agus níl sin an Seipeal atá an áid có beag seo agus níl mór an daoine an seo cumá so is 6 rud don seaní siúla go raibh bailte ar na Iolean bailte agsúla agus is tócha nó ceantar is tócha agsúla agus tá ceann amháin seo an teach seo tá sé an imthúil ar fada agus tá sé á Siúl a tamil inis. Tá na hain seo ámá leanúint ó thosaigh mé in aice leis an fear fuist
if I go fish. Agus what car the new in Iolean Chleire. Agus you know ten siad a rattle agus Captain gur gohfuil siad imethe ach tagann siad a rás. So tá min aice leis an teach seo atá á thógáil le tamalaúnas leis na blianta inis agus tá plaque áling seo. Agus tá teach sin simúl mar tá ceann á thógáil an seo. Béidir ceann nua éis. Ach an cúis bhfuil an teach sin bhfuil sé samúldum ná de bhí fearr an seo agus gur leis an teach sin agus gach lá dhéann sé té agus an glúisteán electronic an glúisteán an taxi electronic ag dul thart sin ach gach lá dhéanann sé cupán té agus thiíoch sé ar an bhalla seo. So an bhalla seo thiíoch sé ar an bhalla sin ag ligint a cí agus tháinig sé amach as an teach seo thiíoch sé ar an bhalla agus bheadh sé ag fécant amach ar an bharraige ar an roiigh sin gach eile lá ag ól a cupán té agus nuair bhíonn strás orm bhíonn ag smaoinemh ar an bhar sin mar bhí an cumar an scéal go raibh sé das compordach agus ag ligint a cí agus gan fibre bear dá nó beidir nach go raibh ach bhí an cumar an scéal go raibh agus is cuioine úntaach is sin ag tá teacht arás gom mar a bhíon tá an roiirg sin gáin sin an crossfór agus an roiirg sin ar an bharraige. So seo gart na leabhar so is ceantar ag Siúl é seo okay, agus ar an taobh thur den Iolean arís. So áit ar le darnáid de bhíoch siopa hálann sin fadó agus is féidir béidir rudí ceannach agus tá sé imethe le fada inis agus cad eile so bhí ferm éisc an sin inis tá distillery ann agus déantar gin ann so sin rud samú eile tá lán tithe ar an déobh seo den Iolean agus tithe in aice lena chéile so is rud faoi leithe sin ach neadar an bhfuil mórrán daoine ina chonaí an seo nó an bhfuil Iolean dus na tithe folamh ach céimiid agus leanamíad ó raig so tá míad ag dul sa tro chuig thur agus go dtí an mórthír an tro sin. So réigún eile atá an seo ná an tard gart. So táim san ard gart faoi láthair agus is dócha gur gléitar ar sin mar atá gart eile ar an Iolean ach tá seo níos irde is dócha agus so ceantar ag Siúl eile agus neadar an star atá bhaint leis na ceantar seo agus bhailm áil amach agus déananig mé roiinn taide ar glúisteán eile arís agus an méir riachtanach chun cordúlachas agus cordas a áil ar an Iolean. So Iolean tithe ar an taobh seo den Iolean tá tithe nacháid agus tá siad congurt lena chéile rud nach dearfá maiallar tithe ar an déobh eile den Iolean. So tá sais Iolean eile ar siúl ar an taobh seo agus sais down ar le dó
tá an. Ach, nuair a bhíos óg níor ní dheacaigh mé. No, bhíos I dig garódín in áid seo áid éigean. Bhí sé thur ach ní raibh sé có thur seo áid éigean sin agus so bhíos ach ní rá san ró vinnic nuair bhíos óg ar an taobh seo. Cé go bhfuil an méid sin tuthe an seo. Ach níl marrán níl éon siopa a heile bhí ceann trá ach níl éon siopa a heile nó tictarna. De bhíoh tictarna ag éiríonn na gréine stocha gur úsáid na daoine seo ach just tuthe atá ann inis. Sin rairc má ar Iolean Chleire stocha agus an mór here atá an sin. Suas tá na ba sin agus is even an rair sin don taobh sin den Iolean. Arís Iolean tuthe ann agus no bhíoh mar an fearr although tá an talamh sin ceart go leor tá an talamh sin go maith agus tá bá is tucha gur leis na ba tá siad a ggéith an fearr ach neadidir mé ar na PSC eile. Bhíoh sé aníachar náthas a bhaintas is tócha. Tá an rair go hálaigh. Na seannateach tá siad dúbailt so tá 2 uair leor cuin leis. Le déanaí tá sé aníachar cead pleanála a áil do aonród seachas bungalow in it. Is bailí nua é seo. Cén bhaile. Sin an Chiarain. Right. Chiarain. Sin Siúl. Tá duine ag teacht an seo ag Siúl agus is anmh ecinn tú duine ag Siúl ar an mór a léanta seo. Bhíonn siad de an ása ar sa Gluaisteáin ach feicimid. So make leir leis. Dead agus ceoltóir sa fáb atá san motor rother sin. Motor rother sin ag go bháil timpeall. Agus ag caint leis an fearr sin. Agus tá sé samú leis sin éiscint ar na lán. Ceantar eile an seo Comalán. So sin ceantar eile agus is dócha an ceantar dearnach ar na lán mar níl marrán fácha tá sé samú an sais an rud sin tá sais túr beag ar na lán sin. Neadidir cad atá a gceistán nuair chuala mé marrán bealar ach is dócha gur féidir éiscint an mór here. Caig mé an amach cad atá an ach so tá sé just tá sé anithe múl dul suas an seo mar sais adventure atá an agus I ma héal nuair bhíos óg bhíos an gafa le just adventure agus ag siúl in áiteanna agus ag fáil amach cad atá ag titim amach agus sé sin sama sí sin seo é so sais circle beag agus tá lán ba an seo so ba an seo ba an sin lán ba an sin agus ceann sin is even na ba even am míad ag gáibh. Ag ligean a cí. Tá an scumar an scéil go bhfuil siad anna compordach agus tas compordach ag ligean a cí agus ag buint tanmh as an saoil.
Let's call Cadatá in on dive Shin and Rod Bronach. Tá Pompish Gansha. August Boher Ella, neither call hen and Boher Shin, so Shin Ella, Shin Ianov, Boher Shin. August Tá on Bod, a Chatstock and Shaw. And Shin, yeah, so Tá Shake Chatstock, August Beg Misha, Ikval on Bod, Egishe. So, time, ik dridden let Dera and Elan and Shaw, so August Tá Cuan and Shin must brook on Cuan Shin. Agus Shin Dera and Elan. Like Tan Talavan shot actually quite at ma. Elan Bahan ik bent Tanavats and Fair. So it's man IT. So neither Cadatá Shin on Monument Shin on tour. Caiig me dul an lá aigen agus tá teach cuiseach nua an sin go deas agus sin an Cuan in bhfuil mé dul agus an mór here, well Sharkin is tócha agus so níl sé bhádó in inis ar Ghleann. So, Boher, ik drew them Ghleann Arig, agus oh yeah, tá van le ESB Bortlar Electric Networks an sin sensible, better go any on BSL in Coney or Nalan. So, Tommy Piogna an seo agus tá fógarán beidir gan snáb nó rud aigen. So tá sé sin go deas agus beidir go bhfuil rudaí á thógáil acu an seo beidir nach bhfuil ach go bráirc má ag daoine ar Sharkin agus beidir airí na gréine ar maidin agus tá sé sin sa agus táid dridum Ghleann Dara, Ghleann Cuan. Tá an seo agus tócha for gléitar Cuan na Duglaise ar an Cuan seo. Neadar an bhfuil sé sin ceart agus ach coolla mé ó duine éigen garbéis sin an tanamtá ar neadar ach ná sin seo. So Shin Dara Macross complete around neither on new site or on slip shot a hilla dus na bide ach sinné agus better go sé rógarad nó ach bheadh sé congracht don mór here an seo so sinné sin an Cuan atá in aice leis an mór here an taobh den Elan agus anna gwafer neamh agus tá roiint báisteach ag titim agus ní raibh mé ag tanúla sin lechar mar bhí sé anna he le déanaí anna he ar fád in é agus anna he Comalán neamh ach tá báisteach ag titim agus ar siúláid is Comalán mé ar an báisteach mar cuidíonn sé leis an siúl uaireanta mar bhíon có teis sin tá gá le isce ach so tá ag smaoinemh ar ri arás ar líad go dtí an Seipeal agus tá lán cannach an so bheadh sé dachar ach beidir go minic muid trí las.
time a rash chuig an crossfór so a bhfuin leis an ceorcail timpeall an Oileán agus so ag fill ras go dtí an Cuan ag inis agus rair an bharga agus an Seipeal se an céad stopala tá sé beag nachtaín dachra dul sios an ghnó mar ten tú có tapig sin bíon ort na brakes a chur ort tá sé níos dachra dul tú sa méid an mar an áras mai ar sin so neadidir cén ceantar é seo ach ceantar an Seipeal chugaigh mé ar a chuirigh mé ar agus tá míad a ras an taobh thur so ní an taobh thur inis a heile atá gceist an seo stoppaigh mé ag an Seipeal stocha an lár atá gceist an seo lár an Oileán oh god, tá sé dachar risúas an gnách seo an gnách dearnach Má cloch an chun áil amach cén ceantar lá gceist ok sin déanta gom ok ri maithí sin as an ceantar thur go dtí an Seipeal agus is híomh am an Seipeal seo tá sé go tháinig deascún Chiarain, okay. So Chiarain Shan seo agus Seipeal Chiarain buíoch 8 to Rev an aspig or Ionad Chleire. Okay. Shanna Victor Owning is Sean. It was Aspig Kirky is Doga. And Shanish. So sin an Seipeal áling agus tá siúlóid an sin tríd lár in Oileán an seo agus sin an áid thur an taobh thur an Oileán agus tá sé ag dal siar inis siar agus an dáin siar a raiad sa féin go hián mar agéin le
heach don ormhaí le háis is atas cré is éing am an dáin sin. Neadar an Martin ó Chiarain a chumé agus bhí sé her beidir bailí clí agus bhí sé ag brunlóid agus ag tanú le dul siar go dtí Chiarain nó an galamh nó Corcaigh beidir agus seo an Ionad Oidhreachta an seo agus Éamon Langford a bhí I gceannas ar an rud seo agus bhí sé mar múinteoir I Mount Mercy a Corcaigh agus bhí Fóracha Bartra Fóracha ag obair san Ionad Oidhreachta seo agus neidir bhfuil sé ar oscail. So tá mise ciúntaach as an chorus telefón seo mar thug mé cabhardóibh é sin a chuir isteach an seo nuair so sin an sean chorus telefón rih tháinig an chorus digiteach. So sin an bás cáthláigh a bhí buinte eile sin a lán agus an bádóireacht agus mar sin a feadh na blianta. Agus Éamon Langford. Sin an Ionad Oidhreachta so tá ag dul siascaí an Cuan inis agus tá páirc imirthe an sin agus tá an bóthar ag dul suas agus sin racaigh sé sias go dtíon ar an lecabhór. So de bhíoh gá chláiste ar na lán a chláiste an Comalán an phobal agus an chláiste seo chláiste Chiarain agus gún sé 5 bliain ó hin beidir so 1998 is tócha nó 1997 agus tá páirc imirthe taobh leis agus is trúr gur gún sé ach tá an ferganmh sin folamhan is tócha agus de bhíoh 50 nó beidir 100 dáilta an sin trá agus ní rá sa chláiste sin bhí sa chláiste phobal agus so bhí 6 áit cónathe cá áit amháin go raibh siad ina Comalán ach an chláiste eile a bhí mise ar freastal air de bhí tú I le Comalán I gná cheach le banatí so bhí tú Comalán le clown a bhí ina Comalán ar na lán agus barla mé sin mar bhí seansa go taithí a dhéanamh ar conas a raibh sé just bheith iad a Comalán ar na lán agus
bhí buntáiste buint leis ach bhí ní buntáiste buint leis go ní raibh sé Ghleann an Tom Ghleire ach just bhí sé Siúl an sais an ólas sin agus tá sé sin dóite an sin ach so gách láiste dúnta agus neidir ní fis an osglaig siad in éair éis. So táim lehéamh is tócha agus is féidir an sean teach solas iscint ar an taobh eile duna lán agus an seo tá Chleire Golds. So tá sé sin ann le beidir trocha bliain nó níos mó. So déanann siad uachtaráite as banne gabhar ní mála mé ach neidir tá sé Siúl ar éineacht sin Chleire Golds. Agus an seo áid anna an bhfuil ar fad. Agus is tócha gur lína gréine is seo. An é lína gréine ar an mé dul isteach in áid bríomhaideach. Panel gréine an. Ach is teach bríomhaideach sin. So beidir gur an céad ceann eile. Agus is even lom an bóthir seo. So tá an bóthir seo ag dridum go dtí an leacahmhór. Sin é an bóthir is fearlam ar domhan is tócha. Agus an bóthir is déine ar domhan is tócha. Ó seo an glúisteán electricus arís. Ag dul thart. Is that sé sin éiscint? Is sé sin roireach mar is féidir leat an sais an ceann a éiscint an sin. So má ecann tú Chleire ar léirscáil tá cumar an scéal go bhfuil ceann ar Oilean Chleire agus méireanna agus mar sin tá sé sais dóchréite agus sais spooky glúisteána ag seacht. Now, is tócha gur bé seo lína gréine. Bunig méid frialas. Now, níl aon cór ar an doras ach bunig méid frialas is tócha. Okay. Sin an teach chéine atá gceist. Neidir cábhfuil lína gréine tá sé conducht an áid seo. Béidir san sin éon beag. Tá sí gláta. Féach ar an éon sin. Tá siad annach an pórdach ling agus an gá éon sin a bhí Ghleann mé an Tom Ghleire bhí sin go háling a rís. Okay, agus sin an roireach ar an taobh eile den lán an Ghleann. So sin an Ghleann atá trasna sin. Agus táim ag dul suas an cnóg seo. Leúna fé go dtí lína gréine. Okay, is tócha gur dhéal siad lína gréine mar agus is é sin lína gréine. Teach sin. Agus is trú sin mar bé sin an teach mal ní teach a bhí ann ag an buinte sin ach bhíoch na céilís an sin is títhe. So agus bhí dátheach éirí na gréine a bhí cóngrach don turbine gaotha an sin agus lína gréine an seo. Agus so éirí na gréine ar an taobh hir agus lína gréine ar taobh thur agus lína gréine ar an taobh hir. Agus bhí sé sais a rúnach mar de bhíoch na céilí ar siúl nuair a bhí an gríon ag dul ina lí, so sin fógra do
Carrigainer. So an teach solas I Carrigainer agus anseo an roiirg is áilinge in airing beidir ar down ach an roiirg seo. So cá bhfuil an Carrigainer. So tá an Carrigainer san airge an sin agus an dún an óir tá dún an óir an sin cumá agus is é seo tosnú an lacabhór ag dul sios go dtí an Cuan agus is é seo an roiirg is fearr in airing darlumsa nó ar down. Beidir gur ábhéil é sin ach is cuma. Is even no me. Agus so tá sé ag dul sios agus ag dul sios agus a bhad níos dacra ag dul suas an Canuck seo ach sa múl san am céine. So yeah, tá sin go hálainn an roiirg sin. Dún an óir an sin agus an Carrigainer. So an teach solas nua in áid an seanteach solas a thug mé cuairteoir ar níos luathe. Agus níl marrán tithe timpeall an háite seo. Seachas just Canuck really. Agus ach roiirg áling ar an taobh hir den Ionad. Tá sin go hálainn agus tá sé oscailt suas inis ar an roiirg Haas, an taobh Haas den Ionad. Tá sin go hálainn. Roiirg ar an Ghleann agus ar an Cuan ar an Cuan Haas. Cumá. Agus dún an óir. So tá lán stair ag buint leis an dún an óir agus an drisceol, an clowní grisceol agus clowní grisceol tá siad ar fót na tíre an seo. Agus tá beag ná gach duine ó drisceol an seo. An ciúna sa rís. Is féidir leat éon a chloisiant I bhádóing. Ach seachas sin tá ciúnas. Is tá ciúnas sin just go hálainn. Agus bíonn éifeacht ar an gciúnas sin orm. Nead a cén éifeacht a bhíonn orm. Ba bhaile mar rá gur éifeacht ciúnas onamse freisin atá a gceist neadidir ach caithfidh bhfuil sé déanamh maithas don bheith an seo sa ciúnas sin agus tá sé go hálainn just an roiirg sin a dul sios go dtí an Cuan agus an lacabhór agus is even lom an pointe ina bhfuil tá an cumar an scéal go bhfuil sais cliff ann ina thaobh Ionad an bóir mar tá sé costíb sin uaireanta tá an cumar an scéal go bhfuil cliff ann agus just níl faic taobh hiarda ach just tá sé costíb sin ach tá sé intana gom just rith suas an Canuck seo lá éigean an céad óir eile agus ní bheidh sé ar mo chumas é dhéanamh go thomláin ach beidir just píosa ar fiasa agus mar go thar de bhíoh sé ag rith suas an lacabhór agus tá sé anna fointe ar fad. Seo an pointe ina imíonn an bóir. So tá sé cosúil cliff agus just tá an cumar an scéal go imíonn an bóir agus tá faic taobh hiarda agus feicníonn an car electrónach ag dul sios
is big alone regenerative braking ar Siúl an sin. Ach so tá sé cógéir sin go imion an bóthir mar tá sé cosúla an rót an óthir just go titan sé cosúla cliff an sin. So cógéir is atá sé. Agus tá green graphic an neidir an bhfuil sé fós gom má Thuúlas suas an seo le iníon agus tá sí tháinig sí suas cearclóir ach tá sí spreadáilte ina lí ar an móthir tar éis an siúl suas. Agus ní héanún é mar tá sé géir go leor mar ecan tú. Tá sé béidir níos géire ná éon bóthir eile in airing anna géir ar fad. So tá míad ag dúirm síos caic mé súil a chomád ar an uradóir mar just ar agla na hagla go méid mé déanaach don bháid ach tá ag dúirm síos an seo. Agus so tá an Apple Watch agam agus bhíon Comalán, so bíon sais brochanna agat, you know, roint dridum gach lá agus roint taithí agus bheith siúil agus réith agus mar sin agus bhíon Comalán don na sprochanna sin agus don na haimena agus inné just ar feadh tránóna amháin chuir mé de líon mé na Comalán 3 uair in aige chéile. Bhí an méid sin siúil agus taistil agam. Agus tá an bhródúla sin agus sin buntáiste amháin do bheith ar Ionad Chleire. Mar bíonn tú ag siúil ar bóthir a cosúla seo agus tá sé déine sé an lán maithas den sláinte. So sin an glúisteán electrónach ag dal isteach sa cóirchuman is tócha. So sin an cóirchuman so tá sais a gceannas ar an eile agus sin an Cuan. Agus sin relic Chiarain an sin tá amagam beidir go rachad mé isteach an sin agus dún an óir agus an Cuan sin leis na tictarna. Ach sin mar calling. So caiigh tú na brakes a chur ar siúil nuair a bhíonn tú ag siúil síos an bhóthir seo mar tá sé cógéir sin. So tá sé níos éasca ná teacht suasach níl sé cóéasca sin dul síos mar tá 6 agla ort gur phleannig tú. So bíam a gcónaí bíon an 6 an dechar agam a gcónaí gan fécant ar an uardóir agus bíon déanaach do rudaí mar just bíam sáite a rud cosúla seoláid agus an rud seo agus just sleaníonn an tam uam agus bíam déanaach do rudaí dá bhar. So tá sé 4 clogan is agus tá an bád ag sé, so beag mé cearclóir caiigh mé just súla chomád ar an uardóir. So sin an bád fear an tóireachta agus tá daoine ag fanachtó ag dal air faoi láthair agus daoine ag snáb ar trá Chiarain an sin. Agus is béidir go mbeadh seans agam snáb. Bhíos ag snáb inné ag chuas an airge in aice leis an Cuan heas. Ach mátá seans agam béidir go rachaigh mé ag snáb arís. Tá lán daoine ag club cutters, i tictarna cutters faoi láthair. Agus bíonn sé ciúin sa látá níomhán ach tá lán daoine ann faoi láthair. Well, dé sairn atá gceist, so béidir go bhfuil daoine an seo ar thros lá amháin. Tá an air go húntaach an seo ach tá sé níos gnóthach an seo. Sin sais príomh chathair Ionad Chleire an Cuan.
So seo Conleen agus sin tuigim tagart stocha gur bhfuil an sagart bróiste fall sound sa teach sin agus an scóil ina dhéag agus an Cuan háas an seo Cuan áling agus tá caiach san sin so an Cuan háas agus is das snáb ón áit sin ach tá an jellyfish an sin an smaig agus an brúna hóige an sin ach so iad mar an bhaid I Cuan háasa hila so an Cuan hóig atá gceistan is ach sin an áid gur féidir snáb fós agus táim I dul soas go dtí an Ghleann agus má bhála hógant an B&B trína Lee Leonard atá go húntaach so ach mí suas. Chlór Vadra. Yeah. Eli Diane Patrick Baum. Ah, Shin Law Moore. Isn't it? Alright, do us the super duper. Oh, this is Leon. That's my swatting. Yeah. Right, so. Right, time to raise Circle don Ionad fad a dhéanamh agus dern an uaireadóir go bhfuil seacht cé déanta agam. Now sin Circle don Ionad agus cúpla spurs as in Circle cuma ach sin siúlóid má agus time ag fill sin is chun mála áil ón B&B agus fécar an B&B seo na bláhanna agus trína Leonard atá gceannis ar agus is B&B fear úntaach seo agus bláhanna úntaach an. So tá mar ais chun mála áil agus sin, well, beagnach there an tros. Hey, so áit bháin eile an
an Ghleann Oidhreachta. Agus is tóca greibh in Langford freigrach as na log anamacha Chleire a chur anseo agus fair bléadó tá siad anna himúil an Ghleann Oidhreachta. So bhíos a chur fumón sa Ghleann agus an Ghleann Oidhreachta agus is tóca bhfuil Ghleann Oidhreachta go maith agus an táir Ghleann atá sa taobh thir don na lán. So seo an Cuan has a rééis tá ag fila a ráis go dtí an Cuan chun an bád a áil agus 6 o'clock. Agus just ag smaoinmh ar an tros go Comalán. Tháinig mé an seo ar bád a 2 gona? Yeah, bád a 2. No, bád a 2 o'clock. Agus dag mé Oilean Chleire ag carú tréis an méid agus carú tréis an méid dag mé Oilean Chleire. Agus tá taobh fear den glúisteán sin. Agus chric mé an dúna séad le gána méid fáca don bhád. Agus bhí orm rith go dtí an. Ach so sin 3 o'clock, so basically bhí 24 uair a cloig agam in Oilean Chleire agus bhain mé an tanna bhas agus dhéan mé a lán agus bhí ag siúl a lán I ré an lei sin. Slán leat agus ag mé